Tarawalje, agus mishe chana an sin gar la eile páric. Okay. Nis sa studio lom tá Brian MacAistrigh agus gomatu hain. Tá lag a hálí nach bhfuil Brian? Tá an grain verify. So tá tusa chun scrúdú cointe a chur ormsa. Tá mis mission scrúdú her. Come on. So sure tusa all me the nish away Latin shin Brian. Cad a sound ditch? Is mis a T-Rex Osaurus. Agus Kenny shoe. Tá mé 65 milliún blina díis. Whoa. King Dalton Prata atá. Well, rugga mé an capú lás fethe den nulik. Agus Kelly de Hiola. Fethe trí, bun an bhóthar, bailá clia, éire. Agus Kelly de Scrúdú. Hain an ád a carta sé, a seacht a hocht, a ní, a dó, a trí, a cuig. Mahu T-Rex. An bheitha an dán Gavin a leibham. Oh, Gavin, yeah. Well, níl an dán os má car amach, ach beidir go den venimig éireacht a léamh gan na nótaí. Gavin, le Kathleen mad. Anbhí mé, anbhí alta, as de chow crasa. A bhfuil clú agus cáil mo scéibh. Crín crínta na cuile trá le magar. Ag an ish, Liam Shees. Agus. Bratnéim an ground éonrach sin heol. Tagan na céit a déine, chuile lá. Ach, ní ligan siad amach mé, mar tá mé gafa, sa ziú. So lig amach mé. Gurmina Margaret T-Rex. Bhí sin ar eis. Mahu. Gur amagad. An ish táid chun shrapictóir a fiocha amachtais. Cuir seach de clá an sin a fiocha amach shrapictóir a masu de hola. Okay. Okay, céir é sin. Shrapictóir seachtaag round a hagam an sin. Gaelgory, mar sin, bhfuil at. Alright. Seo madra stray. Yeah. For Liam text ó Bhéil agus lei sé an text agus bhí a madra imethe. Dear she cewar Liam. Bhil Liam le Sheila agus bhí Sheila bóra bhí si a cuine an Colleen booked. Rug Liam baró girtí. Ná bí bórtha sa session. Inis dom cad a hála. Dinne Sheila do Liam céir a hála. Bhí si a gá café. But what le Liam cewrú lei? Glé Sheila an radio. Créir fear an radio fógad amach agus créir Sheila cursias an madra Facebook. Bhí a madra bán agus dómh, Joe, an tanam a bhí ar. Thug Sheila a hibar telephone agus cruir si text amach freisin. Cúis siad ag lurag Joe. Hiúil siad na bóthra agus ní bhór siad an madra. Cúla Sheila a phone ag Bhéil. Thug Sheila an phone amach as a póga. Draga Sheila an phone. Fór duine éigean an madra. Fan an sin a dúirt si. Dinne Sheila an Nocht wa do Liam agus bhí siad ansáasta agus bhil Sheila leis an duine a fór a madra agus fór sé Joe san unid siúpa dárata. Lean Joe é, thug an bucail Joe arás do Bhéile agus cúla Sheila, ar ná gomanis go cúig Sheila a bhaile bhí mam agus dad ann agus bhí siad lánsáasta. But what le dad an scéil ar fad a clustáil. An bhair fad T-Rex. Yeah, gur amagad. An bheitha trí ceiste choramsa maidir leis na Victory seo sin atá os de choramach. Cercalar. Céin fá a fór Liam text ó Bhéil. For she takes ó Bhéil mar bhí an mother Emma ar stray. Agus cad a fór Liam ó Bhéil? For she takes. Right, okay, yeah, sin gamach. Good amagad. Agus an ceistérnach gotanis bhil Liam Sheila. Níor bhúil sé Sheila, bhúil Liam le Sheila, mar bhí Sheila bortha, bhí si a cuine. Oh, right, good amagad. Mahiú. An sin cuir méid trí ceist ursa. Right, go on away, lad. Cad a bhí Liam ag déanamh I Victor dó? Well, bhí Sheila ag cuine agus cúnig Liam a hans agus rug sé baró girtí
Cur sé a lábh timpplaí agus bhí sé déire chun shift a thuirtaí nuair a thusaigh an ciota le fiocha sa léim agus bhí sí sios agus cúpán té a óil agus déisligh an gal a bhí mar a deir an seanúcail. Céir go leir. Céir a dúir Liam le síle nuair a bhí siad ag sí sios ag ó té. Cad is féidir lom a dhéanamh chun tú aáil sa léim agus duine síle scéil éigen fhí madra jojo agus ní raibh sim dá loid aige sa scéil sin. Féicear i bictúir a dó ag sí an sin agus déá an daonair. Ní raibh ach rud amháin ina cligan agus ní jojo a bhí an tamará leat. Aintí mar sin. An bhór duine éigen an madra jojo. Oh yeah, four duine éigen an jojo ceir go leir agus buchas mar le dé for léim seans eile a ríis. Bhí áthas an daonar héile agus rug sí groimar léimo, rug. Agus rug léimo groimar héile. Ní cred sé a gá lábha. Agus fór sé an deis sin ar an nadála agus dóirdigh leis shift a áluhí. Ceir go leir maithú T-Rex. Ní leis go man é sin an sceal chéine ag an mise anach. Ar nó speeder an ar ar fad. Come on, all right. Inistom is gon choráin. Inistom food féin T-Rex. Well, dús bar a time 65 milliún bliana dis is mise an duine is sinne sa daon. Tá Bertra Hardica agamsa Ed Montosaurus agus Barracosaurus agus tá drifór amháin agam freisin Ceratosaurus. Cóú de con. Tám a macónaí I lár na caprach I maiile á clia. Agus an daithníon an ceantar sin. Taithníon an ceantar sin go mála mar tá lán áisina ann tá pictiúirlinn an Savoy, tá lán siúpaí cosúla airnit agus cléiris ach ní héimisteach ag cléiris mar bíonn sé lán an bullshit scian sin so ní maith an gula seach ann. Teigem. Cóbal tú ag dul ar scoil? Freasta léim ar pobal scóil ráir. Déan chur síos ar le scoil? Well, is school mascathe tá hart méle dalta sa scóil agus sin é. Agus cén time a chusníon an scoil? Well, bí na múntóirí goléir is tíigs na rangana ag hart ar a né a clog ach ní hagan na daltaí is jackatí hart ar hain ag gá an sos beag. Agus ní hagan mo char a léim agus jackatí go nos léon an cantéin agus an sin tag an daim agus jack near a béin an scóil hart ar a card a clog. Agus conas a dargan tos ar scoil? Well, fáim mis a séb am a couple Stevie couple. Trup a couple in Stevie de Grey, Shil go méil agus suda go ré. As go bra go bar béin éidir, chuca mé a bhaile in éam don té béidir. Trup. Inis an ceiste tá agamsa orsa neo brain. Na cé Oscar bra, agus céim fá a bhfuil Oscar ag cahabh bra. Oscar's bra dig tú. Sinna ceiste tá mis a géirí á amach ó na múntóirí na tíirde seo agus néhór mé freigra réamh ar an gceis sin. Sin seafadach. Ceirí na hábhar scoil é dhéanaan tú? Tá mé déanamh Gaeilge Béil a mata ceol alíon bitheolaíocht agus stair agus í Gaeilge an tábha is fearlums is neh tú mark breise gá dom gáir sin is mat le mata freisin. Yes, mat le mata freisin John Manuel Mata a imréon le Chelsea. Is pedadár aonta gaig. An bhfuil atmosfér más is tá atmosfér letrach sa scóil go háirithe sa ran bitheolaíocht a rinne mar boom a né ag an agéid hidra chlárach a cahamar ar pís a potassium. Phléas gan seomra agus chun an múntóir sios ar an chur sé fis go leisceil ar an brigá dátá bhí an atmosfér letrach ann cear go leir. Bhí tintrach agus tórnach sa rang. Agus ceir éon cabhaimseir is fearr leat? Is má lom ceol.